Nawr ni'n llwyddo I creu ein fideo ni eitha syml yn fan hyn. Ni'n gallu dechrau mynd ati I ychwanegu testun. Cyn ni wneud hwnna, yn y fideo diwethaf, nes I hollol anghofio I wneud chi wneud rhywbeth. So, yn gyntaf, yn amlwg, peth gyntaf fi'n mynd I dweud yw, mynd I angen rhoi enw iddo fe. So, beth bynnag mae spec o cybac yn dweud, ni mynd I angen rhoi enw iddo fe, ond yn amlwg fi'n wneud yr enghraifft fan hyn, so fi'n mynd I rhoi rename, a fi'n mynd I dweud caffau. Nawr, falle bod rhaid chi wedi bod fyna. Mae fe'n lle lyflu. Os chi heb, day out. Nawr, so dylse fe wedi ailenwi fyna. So chi'n mynd mewn fe, chi'n mynd mas fa, wedi ailenwi. A'r ail peth mae angen I wneud yw troi sync off. So efallai, bydde fe wedi dweud synced gyda Creative Cloud. So be ni angen wneud yw, ni angen troi hwnna off, cos dim hawl gyda chi defnyddio fe tu allan gwersi. So, fi'n mynd I mynd mewn fan hyn, a nawr fi siŵr fod wedi torri hwn. Dyna fe. So, turn sync off. Ni moyn cael gwared o hwnna. Ond fe'n cymryd bach o amser I llwyddo I mynd trwodd. Nawr ni'n llwyddo I wneud hwnna, ni'n gallu mynd nôl mewn I ein fideo ni. So, ni'n cael ein fideo ni, fi di lleihau a fwyhau llwyth o rein nawr, so mae'n edrych yn lyflu. Ond nawr ni angen bach o testun ynddo fe. So, mae'n dau ffordd o wneud hwn. Chi'n gallu clic o draw fan hyn, lle mae'r T, a wedyn chi'n add graphic, a nôl draw fan hyn, byddwn ychwanegu rein, neu, mae'r ffordd arall yn wneud e, chi'n gallu gwasgu'r plus, mae'n wneud hwnna, plus, graphics, a mae'n dod lan gyda'r un peth. So mae'n dau ffordd o wneud e, fi'n meddwl mae hwn siŵr fod yn ffordd haws. So, os ni'n gwasgu titles, ni'n moyn gwasgu more, a ni'n gallu mynd trwyddyn nhw I gyd. So, i'n dewis title, pa fath o style chi moyn, chi yn gallu newid y testun. So, fi'n mynd I dewis yr un yma. Fi'n double click arno fe, am fe'n dod lan fan hyn. So, mae fe'n dechrau, arafu lawr gyda Adobe Rush, ond dyls fe fod yn fine. So nawr mae fe wedi ychwanegu. So chi'n gallu symud e o gwmpas ble bynnag chi moyn. Chi'n gallu gweld dos yma, os chi moyn, chi'n gallu gwneud yn fwy. Ond yn amlwg, chi ddim eisiau fe mor fawr, mae fe'n cymryd dros y sgrin y fideo ei hunan. So, os chi'n symud e'n ôl fan hyn. Mae hwnna'n ffain fi'n meddwl, so fi'n mynd I chucko fe lawr fan hyn fi'n meddwl. So, ar ochr draw fan hyn, hwn yw lle ni'n neud ein addasiadau ni. So os ni moyn newid y ffont ni yn ôl beth chi wedi nodi yn y ffont fan hyn. Yn amlwg fi heb, ond byddwch chi wedi siŵr fod llenwi rein gyda cwpl o ffont wahanol chi moyn defnyddio. Mynd nôl I Rush. So, fi'n mynd I dewis, os chi heb sylweddoli, fi yn caru Trebuchet MS. Love it. Font style, fi'n mynd I roi bold. Chi'n gallu gweld rein yn newid ar y fly. A wedyn, gyda lliw chi nawr yn gallu mynd nôl I eich mood board, chi'n eich palette lliw. A chi'n gallu defnyddio lliwiau yma. So, fi'n mynd I defnyddio yr un yma am y testun. So, os fi'n clico fan hyn, a fi'n just paste fe mewn hyn. Glidio mewn yna. Gwasgu OK. A fi'n dod lan gyda'r lliw. A wedyn, os ni moyn newid y text outline, so os chi'n gweld, siŵr fod methu gweld e nawr, ond mae'n text outline a mae'n text shadow. Does dim un gyda fi fan hyn. So, text outline yn gwyn, a text shadow, does dim. Ond os ni'n edrych lawr fan hyn,
shape. So ni moyn newid y siap o fe. A ni'n gallu newid y lliw y siap. So fi'n mynd nôl, fi'n mynd i cael, mae hwnna'n mynd i'n edrych yn horrible, fi'n gwybod, ond chi siŵr o fod yn mynd i gwneud lot well na fi. So fi'n rhoi hwn fan hyn. Oh, na, not a fan, not a fan. Ond, dyna beth yw style ni'n mynd anos. So, ni'n gallu newid, os ni'n double click arno fe, chi'n gallu newid y text, chi'n mynd cafe, cwm, can, scenic, drive. So wedyn, fydd rhaid fi symud e gwmpas. Yeah, lovely. Now, os chi'n moyn mwy o testyn, little bit of animation for that, lovely, lovely. Os chi'n moyn newid, os chi'n moyn fwy o text yn eich fideo chi, chi'n mynd i eisiau cadw yr un style, so yr un lliwiau chi wedi defnyddio yn yr un gyntaf. So unwaith chi wedi creu yr un gyntaf a chi'n hapus gyda fe, chi'n gallu gwasgu duplicate, a wedyn byddwch chi'n gallu symud e draw i fan hyn. Wedyn chi'n gallu mynd dewch am goffi. Os o'n i'n actually dewch am goffi. So, unwaith chi'n chwarae fe. Yeah, lovely, lovely. Dewch am goffi. Hyfryd. Ond chi'n gallu cael lot o testyn trwy y fideo i gyd. Mae'n hollol lan i chi. Ond cofiwch, mae angen defnyddio y ffontiau chi wedi dewis. Falle chi heb dewis lot o ffontiau, ond chi'n gallu nodi nhw lawr. Beth bydden nhw os chi wedi dewis nhw fel fi wedi dewis Trebuchet MS, so fi'n mynd i roi Trebuchet MS, wefan, not applicable, hawlfraint not applicable, ond mae am ddim, so free URL, ys dim URL, cos mae fe yn built-in i Windows neu Mac neu beth bynnag, mae fe'n rhan o'r package sydd fyna. A dyna testyn.